si un camion m'avait roulé dessus. Le bas-ventre gonflé, dur, prêt à éclater en plein milieu. Les organes se tordent comme s'ils voulaient s'arracher. Les nerfs hurlent, vibrent, martèlent, incapable de s'arrêter. Je marche pas, je survis. J'avance plié en deux, le souffle coupé, comme si quelqu'un me broyait l'intérieur juste pour voir si je peux continuer. Je suis une carcasse vivante, trop jeune pour être déjà fracassée. Un corps en crise totale qu'on laisse se débrouiller. Chaque mouvement est un coup de couteau que personne voit. Chaque respiration une punition que je sais même plus pourquoi j'endure. C'est pas une douleur, c'est un poison lourd, visqueux, brûlé, qui me traverse, me défonce, me consume de l'intérieur jusqu'aux os éclatés. Et les gens voient rien, ils voient ma police, mon sourire forcé. Pensent que j'exagère, que je dramatise, que je vais m'en mettre. Ils comprennent pas que je suis une bombe interne prête à éclater. Un champ de bataille invisible où je me fais massacrer. Ils sortent leur t'es jeune, ça passera comme un pansement jetable, sans jamais imaginer que je vis dans un corps invivable. Je suis une machine qui casse pièce par pièce, une mécanique foutue qu'on accuse de faiblesse. On me dit d'être fort, de garder le moral, mais vivre comme ça, c'est infernal. J'avance par réflexe, par dépit, par instinct. Je fais semblant de vivre alors que je survis à peine au ralenti. Je voudrais juste une pause, un souffle, un répit. Un jour, un seul, où j'ai pas envie de quitter ma vie. Je suis fatiguée de me justifier, de me mettre à nu, de prouver que je suis pas fragile mais foutu jusqu'au tissu, que je suis pas une drama queen en manque d'attention, mais une femme cassée que personne classe dans la bonne définition. Je me bats pour des preuves comme si j'inventais mon enfer, comme si j'étais obligée de mendier qu'on reconnaisse mon calvaire. Je dois raconter mon corps comme une bête qu'on dissèque, et ça m'achève, ça m'use, ça manque de respect. Je me regarde dans la glace et je me reconnais plus. Je vois une version de moi tordue, floue, perdue. Je me sens laide de fatigue, lourde de douleur, fracassée de l'intérieur, épuisée des heures. Et même entourée, je me sens seule comme jamais, parce que personne capte la guerre qui m'habite en secret. Ils viennent me parler quand je vais mal, ils veulent comprendre, mais tout ce qu'ils font c'est tirer plus fort, m'étendre, me fendre. J'ai honte parfois, honte de m'écrouler, honte d'être à terre, honte de plus avancer. Mais je le sais maintenant, c'est pas moi le problème, c'est la douleur qui me lacère, me cogne, me gangrène. Parfois je me vois partir, ouais, pas pour disparaître, pas pour faire un geste fatal, juste pour échapper à ce corps brutal. Je me vois flotter dans un espace où tout s'arrête, où la douleur s'éteint d'un coup net. Un endroit sans cri, sans brûlure, sans noyade, un faux paradis sans couleur mais sans maladie cascade. Un silence complet, une paix violente, une minute où la douleur n'existe plus dans ma tête, pas tant. Je veux pas partir, je veux juste respirer sans me faire cogner. Je veux vivre putain mais pas enfermé dans ce corps qui m'écrase sans jamais m'épargner. Je suis pas une guerrière, je suis pas un modèle, je suis juste une fille que la douleur traîne au bord du